Mantap, mantap. Titik pancing. Let's go. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Abangs, gimana kabarnya? Sehat semua ya? Oke, di video kali ini kita mau berbagi tips nih bang, bagaimana cara hidup sehat yang alami ala titik mancing. Oke bang, simak terus ya videonya. Oke bang, di video kali ini titik mancing mau berbagi tips nih bang, mengingat wabah pandemi virus COVID-19 yang sekarang kita alami membuat pikiran dan imunitas tubuh kita jadi menurun bang. Nah makanya aye mau berbagi tips nih bang, gimana cara hidup sehat alami ala titik mancing. Nyok kita simak bareng-bareng bang, berikut tipsnya. Yang pertama nih bang, mindset. Salah satu yang membuat imunitas tubuh kita menurun adalah mindset bang, atau cara berpikir ya. Pikiran itu menjadi sumber utama menurun atau meningkatnya imunitas tubuh kita. Jadi kita kudu rubah nih mindset kita bang, berpikir positif, yang baik-baik dan bahagia tentunya. Pikiran yang bahagia dapat meningkatkan hormon imunitas kita bang. Yang kedua ini bang, aktivitas. Nah ini nih yang kadang kita kagak open bang. Istilah selalu rutinitas kita dengan kegiatan-kegiatan positif yang membuat diri kita ini bahagia bang. Salah satu contohnya, ayah pan suka mancing nih bang, gelut ame sawah, rawa, empang-empang kali-kali, pan kotor-kotoran tuh, main ame lumpur, tanah, kobakan, nah, macem-macem deh. Rupanya bang, sekarang-sekarang ini ada juga tuh terapi yang pakai lumpur atau tanah liat tuh. Fungsinya sih macem-macem, ada yang buat kecantikan, perawatan kulit, dan banyak lah. Pan orang tua kita dulu mah petani, gaweannya nyawah, nyangkul ame ngebajak sawah ya. Gelutnya ame lumpur pan. Makanya orang tua kita dulu mah sehat-sehat pade, ya enggak? Dan ini yang terakhir nih bang, asupan makanan dan minuman. Coba deh bang, dipikir-pikir kenapa ya orang tua kita dulu fisiknya kuat-kuat. Rupanya makanan sama minumannya serba alami. Serba alami ya bang. Makan sayur, buah, hasil tanaman sendiri. Minum kelapa, ame air putih, bekas talangan air hujan tuh diendepin, terus dimasak dah tuh. Kan segeren, sehat bang. Mungkin cara-cara ini nih yang sekarang udah kita jarang lakuin bang. Makanya sekarang mah makanan sama minuman udah kagak ada yang steril bang, ngeri. Itu aja kali ya bang ya. Moga-moga tips dari kita nih bisa mengingatkan kembali cara-cara hidup sehat orang tua kita dulu yang sekarang udah kagak dilakonin sama kita-kita penerusnya. Nah mulai dari sekarang nih bang, kita mulai budayakan lah ya hidup sehat alami kita bang. Salam ya bang dari kita titik mancing. Moga-moga tips-tips kita ini bermanfaat ya bang. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.